Halo, aku puding tutti frutti. Pertama-tama siapkan cup agar-agar, kemudian selai blueberry, ada temannya juga si selai nanas, dan adiknya selai strawberry. Olesi cup dengan selai menggunakan sendok, diselang-seling ya biar tampak cantik. Sebenarnya kalau ditambah selai melon enak loh, cuman kemarin aku nggak dapet selainya. Nah, kalau semua cup sudah teroles-oles, sisihkan dulu. Siapkan panci, tuang 1 bungkus Nutri-Gel plain, 2 atau 3 sendok gula pasir, 1 saset kental manis putih, merek bebas ya. Kemudian air sesuai petunjuk di kemasan. Aduk sebentar biar tercampur, kemudian kita masak. Masaknya sampai blekutuk-blekutuk ya, biar nggak mudah berair. Step terakhir, tuang jelly ke dalam cup-cup yang sudah kita olesi selai. Berhubung mau dijual 1000-an, jadi ini cupnya nggak aku penuhin. Kalau penuh ya nggak dapat untung toyo. Tara, jelly tutti frutti siap dijual 1000-an.